Siin Priit Tammemägi Premium jahi kapten ja tänases lühirajasõidus teine koht ja üldkokkuvõttes täiesti kindel teine positsioon, et kuidas sa ise tänast sõitu kommenteerid, Priit? No kõigepealt ma ei tahaks väga ütleme nii, et sõidud on läinud nagu tõusvas joones, et avamere alustasime seitsmendana, eilse päeva järgi oleme kolmandad, aga praegu tõele au andes, et see tänane seis, et see meie vastu on protestid ja see võib veel muutuda. No. Kui see seis nüüd muutub, siis vaadates hetkeseisu, teil on 8-punktiline vahe liidriga, kellel on täpselt samasugune jaht nagu teil, et oskad sa nagu tegelikkuses nende vahet tavavaatajale kommenteerida? Ja ennast selles suhtes, et mis ma meie raske on teisi nagu kommenteerida, loomulikult Forte meeskond on tubli eelmise aasta maailmameistrid ja me oleme see aasta ka nagu suhteliselt palju purjetanud selleks regatiks just saanud kokku väga hea meeskonna eesotsas suurepärase roolimehe Mati Sepaga ja niimoodi natuke on, aga et tingimused on raske, et eks ole vahepeal tuult ei ole, ootama peab kaua, et eks siin õnnefaktor on nagu kindlasti olemas. Ja kuidas sa arvad nüüd neid veel järle jäänud kahte päeva vaadates, et mis tunne sul on nagu ka teisi konkurente nii-öelda hinnates? Ei, no ütleme nii, et siin on kõik tugevad ja eestlased on teinud mõlemas klassis nagu väga fantastilist tööd. Võib-olla olukorra teeb natukene keerulisemaks see, et siin on nagu pandud kaks klassi kokku, et suured jahid sõidavad ka meiega, aga noh, elame näeme ja võitleme võiduka lõpuni, loodetavasti. Aitäh sulle, Priit, ja edu!